Dia lagi nyebrang. Nyebrang nyampe segitu lewat Dengkul. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Di video siang hari ini saya mau nge-share ke kalian bahwa di kota Jeddah sekarang lagi hujan ya teman-teman. Nah sekarang nih udah agak berhenti. Tadi hujannya besar banget teman-teman. Tuh jadi seperti ini. Pokoknya ikutin terus videonya sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Sekali lagi saya doakan mudah-mudahan kalian ada dalam doa Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umurnya, dimudahkan rezekinya, bisa menjalankan ibadah umroh dan haji, amin. Masya Allah, tabaroklah. Sekarang mending udah agak terang. Nah tapi guludugnya masih ada ya. Kalau bahasa saya mah gugur. Sampai hijau banget. Ini dikasih hujan sehari aja sampai hijau kayak seperti ini. Tuh, apalagi kalau tiap hari dikasih hujan, mungkin subur ya kota Arab Saudi itu. Kenapa bisa kering? Karena di sini jarang hujan. Ternyata sekarang dikasih hujan sekali aja nih sehari. Tuh sampai segar-segar banget teman-teman ya. Masya Allah, tabarakallah tuh. Nah di sana juga tuh pepohonannya seger. Pokoknya sejuk ini wah. Nah cuman begini, kalau di Arab Saudi dikasih hujan itu banjir teman-teman tuh. Karena nggak ada saluran air seperti kayak di Indonesia ya. Kecil lah saluran airnya itu, sedikit. Kalau di kita kan banyak saluran airnya itu. Tuh seperti ini. Kalau dikasih hujan aja banjir, menggenang air itu. Hijau banget teman-teman. Sekarang sejuk pokoknya di kota Jeddah ya. Nah ini saya pulang dari airport, habis nganterin majikan ya. Mobil juga. Tuh di depan saya banyak banget air ya. Tuh teman-teman. Ini kayaknya mau turun lagi nih. Pokoknya hari ini kayaknya nggak usah keluar nih. Mobil. Nyampe hijau dikasih hujan sehari. Kalau tiap hari terus-terusan hujan, pasti subur ya kota Arab Saudi. Seperti ini rumputnya juga. Wah, pokoknya. Oke lah, saya mau nyari yang aneh-aneh, yang unik-unik. Barangkali ada mobil yang tenggelam ya, karena hujannya sangat besar. Saya mau ke depan. Nah di sini juga tuh banyak air ya, menggenang. Masya Allah. Ternyata sekarang Arab Saudi kayak di Indonesia, banyak banget pepohonan ya. Tuh tinggi-tinggi, besar-besar pepohonannya. Masya Allah. Tuh di bawahnya air ya. Ini jangan-jangan banyak ikannya teman-teman nih, seperti ini ya. Tuh Masya Allah. Coba kalian, ini di Arab Saudi apa di Indonesia? Coba pepohonannya seperti ini. Enggak kayak zaman dulu. Kalau zaman dulu emang padang pasir, kering ya. Sekarang subur. Tuh air banyak banget. Karena hari ini Masya Allah tabarakallah, alhamdulillahirrahmanirrahim, cuacanya juga dingin. Jadi Arab Saudi khususnya di kota Jeddah sekarang diguyur hujan tuh. Nah ini udah mulai lagi nih. Tadi mungkin ada sejam hujannya itu, sekarang udah mulai lagi tuh. Wah saya mau ke mobil lagi. Dan ini juga di jalan-jalan penuh dengan air ya teman-teman. Seperti ini. Tapi sekarang udah alhamdulillah udah berhenti hujannya ya. Tuh, air semua menggenang seperti ini. Ini udah berapa tahun nggak hujan emang kota Jeddah nih, baru sekarang nih ada hujan ya. Mobil kerendam ya. Karena sekarang di kota Jeddah lagi sedang hujan besar. Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan tidak ada musibah ya. Anginnya juga kencang teman-teman seperti ini. Masya Allah, tabarakallah. Hujan besar banget. Nah di sana jalan macet. Saya ini nyari jalur kosong. Saya pulang dari airport ya. Hujannya sangat besar banget teman-teman ya. Jadi saya nggak bisa turun. Banjir jalanan juga. Masya Allah, tabarakallah ya teman-teman. Jadi seperti inilah kalau Arab Saudi dikasih hujan, banjirnya kemana-mana. Karena apa? Karena di sini saluran airnya begini, nggak kayak di kita ya. Pokoknya ini mah seharian ini nih tidur ini nggak keluar-keluar nih. Masya Allah, banjir besar banget di sini teman-teman tuh. Ya, seperti ini.
bus, mentang-mentang bus ya tuh. Teman-teman lihat ke depan saya ya, airnya Masya Allah ini sangat kencang ya tuh. Jadi air itu mengalir kencang banget tuh, bahkan di sana juga anak-anak tuh pada mainin air ya. Masya Allah tuh, angin air itu mengalir ke sini ya, mungkin ke sini agak bawah tuh, makanya dalam tuh. Sekarang saya mau ke sini. Ini menurut BMKG katanya 2 hari sama besok hujannya itu. Masya Allah, mobil juga nih pada kerendam. Saya penasaran mau ke jalur rame, coba seperti apa di jalur rame ya. Kalau mobil tinggi mending, kalau mobil kecil pada mati kayaknya. Kalau mobil kecil saya aja nggak berani pakai mobil. Karena sekarang airnya udah tinggi. Kalau tadi masih agak rendah ya. Insya Allah. Benar-benar sekarang di kota Jeddah diguyur hujan. Ini kayaknya ada 2 jam hujannya itu ya. Nggak begitu lama sih, 2 jam, cuman agak besar. Nah ini di sini nih yang paling parah teman-teman tuh. Lihat mobil pada mogok ke tengah jalan. Kalau mobil yang kecil nggak kuat. Masya Allah ini air. Itu sih bapak nyebrang nyampe segitu lewat dengkul tuh, lewat dengkul airnya. Masya Allah, sana lihat teman-teman tuh, bener-bener banjir besar nih di kota Jeddah sekarang ya. Ini gimana ini mau nyebrang? Serem ya kalau lihat banjir di Arab Saudi itu, karena di sini saluran airnya kecil sih, ada cuman kecil. Nih ini juga nih, jangan-jangan mogok nih. Wah enggak, ini mah tinggi nih, cuman dia nggak ngelihat trotoar kemana arah. Trotoar ditabrak. Trotoar malah ditabrak tuh mobil kecil sampai segitu, mobil kecil ya. Nyerang ke saya. Masya Allah, tabarakallah. Bener-bener ini mah parah banjir. Sana jalan raya. Air semua ini, banjir besar-besaran. Insya Allah, tabarakallah, kita doakan mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa ya. Ini mobil-mobil tangki yang biasa nyedot ini belum pada turun tuh, baru ada lewat 1. Itu untuk nyedot air ya, nanti disedot nih. Ini biar cepet kering ya. Kalau nggak disedot, wah lama keringnya. Seperti ini kalau banjir di Arab Saudi itu ya. Apalagi kalau dikasih hujannya kayak di kita ya, sehari semalam gitu, mungkin parah. Ini hujannya paling 2 jam, 2 jaman lah ya. Cuman sekarang ini masih gerimis nih. Bismillah, tuh orang yang pada nyebrang. Tuh, dia lagi nyebrang. Kita mau ngebersihin jalan katanya orang Mesri. Teman-teman lihat, dia lagi nyebrang. Ini ingat dulu waktu tahun berapa ya, 2008 apa, banjir besar-besaran itu di kota Jeddah itu. Nah sekarang banjir lagi seperti ini.
nemu lagi banjir tahun ini. Masya Allah. Oke teman-teman lah, jadi sampai di sini aja karena saya udah dingin. Ya, tuh ini mah. Kencang-kencang mobil tinggi. Masya Allah. Seperti ininya serem ya, kayak di sungai. Ini kalau untuk camping cocok kayaknya. Cuman sekarang kan masih siang.